Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы горӕтӕн йӕ бахъахъхъӕды 80 азмӕ байгом къамты равдыст 1942 азы фӕззӕг Виктор Тёмины хуызистытӕ, зӕгъгӕ, сӕргондимӕ. Экспозицийы ис зындгонд советон къамисӕджы 30 документалон хуызистӕй фылдӕр. 1942 азы йӕ Сталинградӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрӕрвыстой, уӕд фашистон ӕфсӕдтӕ архайдтой Дзӕуджыхъӕуы ныхмӕлӕуд батоныныл. Фӕлӕ сӕ къухы нӕ бафтыд, хъӕбатырӕй тох кодтой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм гвардион ӕхсӕг корпусты ӕмӕ мидхъуыддӕгты адӕмон комиссариаты иуӕндӕсӕм ӕхсӕг дивизийы хӕстонтӕ. Джызӕлы цур тохтӕ, немыцаг трофейон техникӕ театралон фӕзуатыл, сырхӕфсӕддон суннитаг мӕзджыды цур ӕмӕ бирӕ ӕндӕр къамтӕ. Ӕрмӕджытӕ ист сты Национ музейы фондӕй хи коллекцитӕй. Равдыст ахӕсдзӕн 15 декабры онг. Виктор Антонович Темин, ну, как бы его можем характеризовать как одного из тех, благодаря которому мы знаем о некоторых событиях визуально, не только по газетным строкам, но как это было, как это выглядело. И об этом можно посмотреть на нашей выставке. Его фотоматериалы дополнены небольшими брошюрами, которые выходили в нашем Североосетинском государственном издательстве в годы Великой Отечественной войны. И нам предоставили временно подполковник Чернуцкий, который служит и работает, служит в нашем Северокавказском Суворовском военном училище. Нас очень впечатлили по фотографии Виктора Темина. Мы понимаем, сколько было пролито крови, как нас защищали, защищали нашу родину военные. Защищать родину – это, конечно, не так уж и легко. Большое впечатление от того, сколько было сражений в моем родном городе, Владикавказе, во время Великой Отечественной войны.